Mirá esta Land Rover Discovery cómo sonaba al arrancar. Después del diagnóstico, determinamos que el problema era causado por el variador de avance de admisión. Es un problema bastante típico en estos motores. ¿Cuál es la función del variador? Es poder desfasar el árbol de levas respecto del cigüeñal cuando la computadora que controla el motor lo requiere. En este caso, al romperse el variador, desfasa el árbol de levas sin control. Entonces, ese desfase sin control es el que genera el ruido que mostramos en el video. ¿Cómo solucionamos esto? Vamos a hacer el reemplazo, obviamente, del variador de avance. Vamos a cambiar también el de escape y vamos a hacer el reemplazo completo del kit de distribución. Sacamos ya la tapa de válvulas y se puede ver cómo está estirada la cadena de distribución. Acá se ve cómo estamos girando la distribución desde el cigüeñal, se mueve la cadena, el árbol de levas de escape rota y el de admisión queda quieto. Si le damos hasta que haga tope el variador, ahí sí empieza a mover. Ahí de vuelta queda muerto. Acá te mostramos algunas piezas que se desprenden del variador y caen dentro del motor. En este caso no pasó nada grave, pero podrían generar daños importantes en el motor. Estas son las piecitas que encontramos y este es el seguro que retiene esas piezas que encontramos dentro del cárter. Vamos a hacer una limpieza del cárter para volverlo a instalar. Y acá están las piezas que vamos a reemplazar, los variadores junto al kit de distribución completo. Estos motores también los utiliza Ford en modelos como Ford Kuga y Ford Mondeo. Si tenés alguno de estos síntomas en tu vehículo, no dudes en consultarnos.